24 dzisiaj listopada. Śnieg pada. Baranek pośrodku tronu, Wezwień 7:17. Na Syjonie to jest taka górka, gdzie miasto Jerozolima, gdzie tam ziemia święta przeklęta, ale poganie, czyli my teraz jesteśmy szczepieni, Polska sprzedana, wybrana. Księga Daniela 2, 44, 7, 27 w duchu i prawdzie, bo na zewnątrz nie ma. Królestwo Boże jest w was, w rodzinie. Najważniejsza jest rodzina i cały świat się składa. Muzułmanie mają rodziny, Japończycy, Chińczycy też, ale rodzina, czyli rodzina to jest największy ból, jak się traci, ale jak się połączy doskonałej prawdzie miłości Chrystusa, to błogosławimy, bo rodzina jest najważniejsza. Ja straciłem dlatego, żeby wam przekazać Królestwo Baranka, który was kocha. Jana 4 rozdział 4, 14-24 w duchu prawdy, bez religii, polityki, w naturze, prawo naturalne w sercu.